Bwrwi hai himwi thang nanglakha. Tini simi khe ang bo scooty bai thang sinai. Oh, aswk bo din simi emang nugwi tongmani. Bike ka kwnwi kwnwi khe bike kawi scooty rok kawi ma thang raini. Tinso emang pura ang sio tongthok sukha. Tini le pura ta scooty kwtal se kana hwnkhe ba. Khatungba tam chini thana so so sala le tongsa. Le ama thangano. He lama hachal himwi thana le. Ma, tini simi ang tei him thang nanglakha, ang scooty kwtal bai se thang sina. Hai, bara no scooty. Ula sapaya na. Hai, tamo buini ni tei buini siti deng nai tongkha nang ba tamo. Ula ati long tongane. Ang le bara ni tei nono se kosto ma pori tormani kaham khe pori phiya, ayang khe biyang biyang wng thangkha le. Ang de se pa wng thangna si. Tamo tongane ang bui ha. Hakon wngkha dati thangwi wngkha bakhe thangwi phai nok dogra cycle ang ni amaya school thangnani khejri samani. Wngkhai tongkha leboi do, jaga khaidi. Ako buini nukhe bui chiti tangni do. Ako thangna ako. Leboi tongkha, ayang lejak phainai kha. Thangna ako. Thangmai wngwi tongkha. Ayar tam joma jomor ya sabo dut iko hindi. Iko ang joma rikha ri joma. Iko ya ang rikha. Hai, terai, terai. Hei, ya, sorry, kai ko. Tes, tes, tes. Be tas phunuk da kan ya. Ka ang ma ya. Ang sini kaya kai bisi. Boro ani khe rang tong be. Mo, ni mara sai ma kai no. Kara khai di ya. Oke, mane. Mo twi jora rok hai tei masa swk bano borok kwrwi kwnwi rok thangwi de aram nang bai. Mo yakta simi se rang bainai chwngo. Tei masa hai khe hwnwi ya, na nai khe lama khe khe. O yar nung gar nung gar. O, amane, amane, nai, hai khe, hai khe de, kano, hai khe de. Ang phai se mangla kha ble dara, ani school time tokha. Hai khe de. Hai khe de, mane, hai khe de, kano. Samung nango hinse. Hai khe de ba. Are. Soi tak thana jora tong de. O jora o nara o thana jora de ba. Hai khe de ba. Tam phai khe de hima khnai da aswk nungmani. Mo dara aya ani nungor school time wng tongkha ang thangna nang tongkha ulo khe swlak pwlak se. Nwng bo class sokha ba? Yo class 10 no khali mai tongwi rina kwlai kha. Tho, tang nini aswk pori tang hini chakri chukri maya. Chwng teibo MA BA pass se tang chwng omo hai khe tang chwng ma tong de. 10 pori no, pujani nung tang de. Aro khani o. Oi baksa. Tang nini pori tang hinsa. Mo tang si sini. Nasik di chini. Dara ang ma thang ranai. Aswk gari akon mwnai. Aswk le amade dara ayang ingo school time tongkha le ani olokai swlak bwlak se. Are aswk gana ma. O, pura bujiya de aswk phaikhe de. Jeno no ma de sano. Norok bai bo doa kon aswk gana. Naila phutani ma se class 10 o pori se bo. Ang ba aswk ya, yang bagi. Khe kaisa. Tam nwng aro khina rwnai, tam kaham khe achuk maya da? Chwng hai khe achukna ba Sampari? Bo achuk le hima ta ayang ma songbo sai mankha hwnkhe kuri jaga no lokha. Achuk di oro. Achuk di ba nwng. Tei ma se khinan kiri kha ba nogo. Achuk di kaham khai. Class 10 o se pori na. Class 10 o pori tang hai, pora yakha ridi. Ta pori tang hai chakri chukri maya chwng MA BA pass se. Chwng ri khe tas thwng time pass wngwi ma tongna le. O MA BA hajar hajar lakh lakh kwlai tongo nwng tamo rok nukya da. Phone rw nai phone rw. Chwng se ta mo nahala chwngno chakri khainai rok de pai hino. Chwng bwswk bani hwchap twi tong iko. Yang bang ya tei kaisa. Ta pornai rok. Tas thwnai rok le manai. Chakri mana bagwi de pori ba kisa misa sinani bagwi simi de pori bole. Sina nangya. Nwng ta khai tam si di tong. Yang bang ya. Nwng kara khari ya. Chwng teibo pora lekha gwnang. MA BA pass tai tas thwngwi time pass khaima tongo. Dara ang thwngya. Ta bak da no. Achuk kari ma khainai beng than nai. Olo khe ang hinjaknai se ma chwng sai mankha. Achuk kari ba. Era achuk di. Ta basa. He, ang school je ma thang sinai le tongkha, olo khe ma chwng sai mankha ang hinjaknai. Are school than nang ma khnai da. Oro achuk di, chwng beng oro tas thang thung ni. Time pass. School thangnai tini rang mana ba nang da. Nang sabra ni school thangnai. Oro achuk tongni ba ne. Oro achuk tongkha hin mo malangan malai. Naidi. Naidi. Ang thwngna, thwngna rok se rwngya dara. Aha. Phwrwngani dala chwng, nwng nanya ba? Nwng naidi ba. Dara mo bwtwi khe paiba, ang si siniya bwle. Tonkhe tonkhe no ulo amo last o nailai. Tak naimiya. Iko ya, ang 10,000 rikha. Iko ang rikha. Mo rang sikri khabri ya, susi bere man sinai ko ya. Bwtwi ang nono paiya yar. Iko nai nai khe dara sa pai. O yar boso mana khable. O yar bo mana. Tang tang ni he. O dara hwnkhe o rang jotono ani wng thangma kya. Tam chwng oro cheng cheng rede thangnai tong. Bari yar bari. Nono sai di ba puila bono. O hwnkhe ekbare se mwswk mano hwnkhe dui tin ba thangwi ta mana bwle. Mana ta chwng hai khe bundle hisab twi tono khai chini logi tas thwngdi. Akon bak di school asakal sa saliya. Bodi khe thwngmani mas hisab twi chini account ra hapta phai. Juta jutu khugwi thaske asugwi thwngra na khuk school asakal sa saliya. Oro se rang burum burum man tong ta hanani school o. Nono sai di ba school asakal than nai hinai. Pori tang hinai ne. Sa bangna kwlai ba. Oh, yang se bangna kwlai ya, ya de. Bak de akon do bangna rwng nai na. Hwnkhe ang bak sinai. Do, bak de. Oh, beko tamo tamo phone phaiya ko. Somoi se wngwi tongkha, ang le bo phaikhe nai hinse. Doi phaijak mala. As phaiya. Oro ma bo sila. Bon tin thaima rok tam sung le kha. Bino ska nasingwi toni o. Oi, bo ko hai. Tam le le jakha. Le le jakha hin se sungkho. Tabuk simi nasing phaima re ang. Tam se lewi tongsa. Lama o se thokpai tongya de. Nwng nogo hai phuru thok rok check khai tongna rwngya de. Bwrwi khe thokpai sai simi ang. Thokpai se lama o aphuru se sai mano. Thokpai tha hinwi lama o bwngwi. O hai se, nwng nijini cycle o thokpai tongmano nwng saimaya. Wngkha, nongkhorni ang chalok hana, somoi wng tongkha horek. Nono le waisa phano chalokma rok nukya kho. Cycle se kamo nukya kho nono. Holo de khiklaiwi biyang biyang khai rwno hino. Kwlai hai kwlai kwlai nwng ano sapli saimaya, ang cycle rwng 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 ya nwng bahai saimaya nongkhorni ang chalok hana. No khon chalok ni. Ya khiklai biyang biyang rok ta hai do. Kwlai khe ang sinda kwlai ni ba nwng kwlai ni ya ba. Scooty rok bai ni phiya. Bai phu. Are. Yale. Ta kiri de. Ba nwng sai manchu. Ano khiklai ya dala uri khe kwrwi nur nai. Tang ora phiya. O ma, o ma, o ma, bwkha ko bwkha kwrwi kha. Turi, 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 ang chalok. Ei, nwng chalok ya, ang chalok ore. Gari kaham bai. Uri ya dala kwrwi khram de ano. Olo kha biyang biyang tongon, turi ang chalok. Uri ya, khram de, chalok ya. Ang khaka de mothor ka do. Ya, kon turi, turi kha. Turi, turi ya. Tang de. O, ani to rang se kwrwi kha bwle. Mobile tong mobile. Phone rok tongo. Mobile ri ri ri. Abo nwng no manango last o. Do akon hwnkhe. Iko. Ya bwtwi. Tamo ya sa kat kaliya ni khai. Ko. Buko tam tong ba, dara? Ani ata pit se. O. Ma khwa. Ya rang mankhe. Ano mankha ya? Kwrwikha ya, ang khai. Hwnkhe ya rang mankha. O, ya rang khe rang rok kwrwikha. Ang khai thwngliya ya. Hwnkhe dara ang thani khe kunchu kwrwikha bwla rang bo kwrwikha. Gori rok tong, gori rok bai phano thwngmano. Kwrwi, kwrwikha kunu joton, joton pai bai kha. Hwnkhe bakliya. Hwnkhe thwngliya ta yar bini bo kwrwikha. Kwrwikha bwle, hwnkhe ang thang chuan akon ani phone ri rohor sir ta dara. Ani ma oro joma se ri thwngo khe nang tan phone rohor sa. Hai nwng se nwng phone joma riwi thangkha hwnkhe nwng teisa mane hinwi sawi se ama joma ri thangmula. Oi yari ko tas kudre. Thani khe thani tam chere tete oro per per wng tongsa bo. Ase. Baba ang phone simi pa ri rohor dara. Ere nono saya da phone maya ne. Nwng phone bai se tengkhe tei borok phone mano san. Tam bo ate bar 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 phone san to. Thangchiri school le swlabuni thangchiri. Joma rikhe nwng mana sin sao hwnkhe amo ri rijak kha ta. Are. Nwng oro joma se ri rikhe nwng borok phone mana se. Nwng pai thangkhe nwng ma thamuk ta. Tam hai. Per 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 per. Kisa phari, o jaga jaga. Nwng khna. Hai rang twi thwng pai di. Ni mo brang, ni mo phone rok ahin malangane. Nor ba ano chera hini ta thok ri ta ase. Tam thok khe phano no thok ma phone ba. Nwng pas pai kha. Do dara, ani phone simi phan khija kalang khane. Er kulek nono sai da. Bar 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 bar. Thamji ta kar de. Do ani phone simi phan khija kalang khane. Nono ba sai pai kha bole, nwng joma ta hin richa khe phone. Ang ba nwng Joma rikhe tei se nwngno mano hwnwi se ang bai ri rijago do dara. Nwng paikha hwnkhe nwng mala hwng ta, tam nwng ta phone san tongo tei se. Nwng sawi se ang ba joma rikhe, joma rikhe nwng se mano hwnwi sawi ang bai rikha ta. Phone mana muchungkhe khana rang twi tisa. O tama hwnwi. Mano ma langana. Tam phone mo ma langana. Oi, ang 10 ta siri klan de, sam ta dro. 10 taka, alo na kosong nai na. Do dara rang nai, ano phone je kwlang de. Do dara ano phone kwlang de. Re, tam ma kong kok, ang kong kok bar bar. Sini ya. Do dara do. School thang chakam sari hi, 20 taka. Nare manai chai ni sakam. No ba phone joma rikhe nwngno mano hwnwi sabla ang ba bai joma ri ble. Er nono sai re. Nwng pass pai hwnwi nwng bwrwi khe mana sa. Do dara phone simi bang kalang hande ang nogo hinjak nai se. Tongdi. Ne. Ate ro kok sela. No rang 20 taka bai se ano ko bani kalang ko an phone phan talang thamai ye. Chare ano ko thok kalang bai o. Ang nogo thangkha hwnkhe ma songno tam chini sai rikha. Turang sai khe. Phariya. Tang khaina na jaga, ai school ni jorang tongmani ere oro kai selap gula. Scooty kwtal pailema gift lagina phari. Scooty kwtal pailema ang ma salo khate tang ge. Phari ba. Phari akon. Phari ba ni robi phari. Ang nwng ba agi scooty kwtal pai phuru gift rinai jala bikora tabuk gift riliya. Sabo le gift rinani? Oro rina jora phuru riwan ta yang school thana time wng tongmani gera hindi thalai sinani. Do tabuk gift ride kisa. Ako nwng bwtwi gift nai ba sadi ta? Nwng tini school thalaliya oro gift rilai si ta. Ako nwng bwtwi le gift nai ba? O yar, tamo oro daily mo scooty bwthakjak, tamo oro nok bising hunu hunu hin nai nai legena. Kam khainai rok bo phai bo tini ya na. Hwnna nai nai gana hindi. Oro khe tongnai nai nai. Oro daily nugo o scooty no. Hala. Motom ban suri ta. Na aswkno kis nam nung oro sudi ta. Do akon ga. Hey! Tang khlai noro. Hey, tang khlai noro. Kun khlai bole tara? Tang khlai noro. Nokri ma khlai na? Nokri ka. Kun khlai bole tara swngo. Obo de ro. Satung hinse bwthaklai tongo. Nong bole lama bo saglom kwrwi bo hung tola ro. Ya, nokri ma khlai na? Tam kuna kuna noro ma chala ba bwrwi. Ongre. Ri. Chwng hamna da. Kun khaya bole? Ongre. Kok sai tong nokre. Nokre, ya nokre. Tang sa humai khabla bro aswk sai tongmane. Kita phan se goni khemla okra ro. Tang khaile noro. Ya kana hare. Khaya bole dara oro. Tang khai khaya. Tang khaile se oro. Dosala. Kang mo sade. Hey, chup khai tongle. Tang khai. Oro han se bwthak tongle dara. Oro de bwthakna jaga nong ni. Chwla bai bwrwi. Bui nok kwchamo. Tam khai sare soi khai sala. Khaiye, no khai nugya diba tam khai. Tam khai soi khai sala oro noro. Hai sasu tomle dara oro. Nge tam no asuk tei amo. Amo tam tam ngai sabo. Chwng nugya da oro. Abo bini mokolo ko phone habu ni chang sumna nayo. Tam mokolo phone hai pai. Udi ki than nang hai de. Nina buku kubla bai de nwng bini mokolo phone tikhlai nane. Mokol tikha ge nwng kaham khe naina rwngya da. Tang wa chin thapra phungsa ya khai gosi mari mantana. Kosina kosiri, thik thik no tam khalai. Thik khe sala, tam khalai no ro. Ni kok ya khe siri nai hai. Nung kosin da, kosiya. Ate ya ko dara. Tam ate ate no ro tam khalai. Yang khala, yang khala. Thik khe sala. Yang khala. Thani ya. Yang khala. Ya na re. Borok kisa phan kiriya bla kok se phil kok. Thik thik tam khai sala no ro. Khaiya, hai tongo. Khaiya, non tabla sa than jarang ya ko. Koita baji tong ya tabo. Ei. No tabla no kona wan ding to. No paran mung tam no sala. Mwswi haja chitara. Mwswi haja? Nwphani mung khe tamsa? Bo phari bung sama bo sai. Sare de, wai na tang bung sana se. Ang thamchi ka hiyo. Ni baba ni bung tam sani mkhne da. Bogla. Bogla tang phani baba. Kun khaya bol philu. Bol philu sale ni bwsla de mutui. Ni apre ni buma khango. Ei, ni kha par kha bro. An parar bung Dos Goria. Dos Goria. Ni phan mung tam sa. Baba ni bumung Dabugya. Dabugya. Ni phan call khele do tang no. Ani babu kwrwi kha. Ni babu kwrwi kha? Numa khe tong hwnna bla? Ma tong phano mani thani phone kwrwi. Ei, nwng le nwng phone no tong call khai de. Ani thani phone kwrwi. Mo khe tamo chung chung. Wai kheno. Aya. Rijak khe tak phone kwrwi. Khai di. Ba, bari be malai na khe tong, kok khe thokai sai mang tong bla sabo. Tam nwng kok thokai sasa sa okra rwngno ha? Babu soni bo phone si kwrwi. Phone kwrwi. Nong nok gana guni bo borok kwrwi da phone gwnang. Call khai de. Kebo kwrwi chwng noksa se parak. Nong no teisa tini tei kheno yakar kha phiya. Teisa omo hai khe manjak kha hwnkhe buphang khawi rabwi tangnani. Ei phiyok ya wngkha khai. Dokon ang tei thangdi ya. Thane, jani thane. Thai ma khlai de. Thai ma khlai de. Ar se borok lok lok. Urle. Ei, are, are, are. Ei, ning salamai ra. Haram da tarok. Lachina phan se bahai haya labro. Oi yar hade. Ting nung nga. Buphang rak hai ton ni. Oi yar hade. Yar ke thalai de. Kun jata bathak de. Hade yar. Ne. Wngkha se gate off khai chikal da. Nwng hamna hapsirang habliya do. Ani tang habya tongma sa habli ta na. Habliya ang, nwng hapsidi. Hanchina ani mood off wng tong. No thang thui tongma chao. Sariko call kha de. Ta habya tongma sa school haima habli ta no phai di. Habliya ang. Nwng habai si hamna kha. Nwng school haima yaro habya thango. Ang habliya. Na kon ba nai khne. Thanga. Hilik sukha. Papa re. Nangya romnani. Buni le bwsa chwla hwnkhe buphan bangra se heleng ri phung. Ani khe teibo se hilik rio. De akon. Ta tam khanya ba. Tak ba bini je sanma rikha. Tam bo. Kwrwi hima ba. O nok ganani de. Agi khai salo subi ba rest ma tongo. Tabuk khai lun tun rok thuna nangma bai. Takhai salsa ma rest kwrwi. Ha. Tam sa school hama kibil hai kalamo. School asal thali tini. Tangga. Himna sele hwnwi scooty pairima se, takha school thana shopping sapang. Ang wa tunwi gana khu. Nono nogo himgadi. Cherai bai. Te palai liya.